Mae gwesty'r Plas Coch wedi ei leoli yn y Bala, ac yn ganolog i fwynhau rai o weithgareddau awyr agored gorau yr ardal. Mae'r croeso yn un cynnes, a'r awyrgylch hamddenol yn gartrefol o'r cychwyn cyntaf. O'n carfyru enwog ar ben wythnosa, i bryda eraill blasus. Ceir yma rhywbeth at ddant pawb. Mae ein hystafelloedd yn fodern a ffres, ond yn cadw at y traddodiadol hefyd, gyda phob un a'i gymeriad unigryw ei hun. Mae'r ffôn, teledu a chyfarpar gwneud panad ym mhob ystafell wely, yn ogystal â chysylltiad i'r we. Gallwn gynnig ystafelloedd teulu, gwlau dwbl, yn ogystal ac ystafelloedd sengl. Mae gwesty'r Plas Coch hefyd yn cynnig adnoddau cynadleddau gyda ystafelloedd i'r pwrpas hynny. Am fwy o fanylion, cysylltwch â ni trwy Facebook, neu codi'r ffôn a galw 01678 520 319.